mõned asjad ei sobi oma vahel. Ma ei pea silmas pitsat ja ananessi, see on maitse asi, vaid alkoholi ja mootorsõidukeid, pudel õlut ja autoga poodi, nõnda surm majja toodi. Vaata, üks klaas veini juba tekitab joobe, kas siis toidukõrvale klaasike või sauna eest toober, mis tahes kogusest kainenemist pole võimalik kiirendada. Ja kui autos juht on joonud, targem on minna jala. Raske liiklusõnnetus ei ole ju juhus. Alkohol püsib veres palju kauem kui arvad, ta toime on tõhus. Seega juues ära mõtteid sõitmisest isegi hellita. Ja kui peadki sõitma, joo promillita.